Комментаторна жигархочун Рабаданов Рамзанан тӀаьхьабевлла Дагестанехь. ХӀинжа-ГӀаларчу аэропортера къепедацаршкахь лаьттачийн агӀо лоцуш вара иза. Рабаданов лецира лахьан беттан 6-чохь, бахарехь, цуьнгахь тапча а, патармаш а, граната а карийна. Цо ша дӀахьедира, ницкъаллин белхахоша шена уьш тийсина ю аьлла. ДӀалоцучу хенахь полисхоша йиттира Рабадановна, лазийра ворхӀ йоӀ, хаам бо Дагестанан юкъараллин тергамчийн комиссин куьйгалхочо Хадулаев Шемала. Цул совнаха гӀуллакхан материалашна юкъахь дуккха а цхьаьна ца дараш а ду. И вехачу меттигах лаьцна стен-боьршалла къасторехь харц йоза ду аьлла чӀагӀдо адвокаташа. Лаьттачул тӀаьхьа юристаша дийхира, иза СИЗО-ра аравалийтахьара аьлла, цуьнан кӀант Украинан дуьхьал тӀом беш хиларна тӀе а тевжаш. Кхел дуьхьал хилира дӀасавалар доьхку барам кӀадбан. Рабадановс дуьйцура Дагестанера хьолах лаьцна. Цо жигара къамелаш дора 2023-чу шеран гӀадужу-баттахь ХӀинжа-ГӀаларчу аэропортехь хиллачу къепедацаршкахь лаьттачаьргахьа гӀо а дохуш. Цу хенахь Палестинехьа хӀоттийначу митингехь декъашхой кеманаш хуьлучу асанна тӀекхаьчнера Москва боьлху Израилан бахархой лоьхуш. Уьш спецназо кӀелхьарбехира. ХӀинжа-ГӀалахь леринчу къепедацаршкахь дакъалацарна бехктакхаман гӀуллакхаш долийна 130 стагана дуьхьал. Дагестанал арахьа хӀоттош ду церан девнаш. Бакъонаш ларъярхоша дӀахьедира кхел йичу хенахь харцо лелийна хиларх. Иза дийцира Рабаданов Рамзана. Мы, дагестанцы, вовремя спохватились и говорим и Бастрыкину Александру Ивановичу, и президенту, и всем тем, которые поверили ложным доносам против дагестанцев и так жестоко изменили подсудность, вытащили ребят, и такое большое количество, и так нерасследованные дела до сих пор в суде не могут судьи рассматривать. Это надо ситуацию изменить, дорогие друзья, восстановить доброе имя дагестанцев и сделать так, чтобы в России не было раскола между народами. Лаьттачул тӀаьхьа Рабадановс дош делира шен социал машанашкара йолу агӀонаш дӀа а къевлина, медиа юкъара аравала. Цул хьалха талламхочо жигархо лацарх кхетира иза медиа стаг хиларца.